Ndabwa ndi trending news yokhudzana ndi mtsikana uyu. Ali mtsikana ameneyu zina lake ndi Tamala. Tamala anachoka ku Malawi kupita ku Joweni ndi cholinga choti akakulise matako. Zotsatira zake sanakwaniritse zimene amafuna. Wamwalira akuti hasiyafuzwa na mama hafuzwa na dunia musemina wahengi. Ndi zimenenso zochitika apa. Ndesu tikudziwa kuti tingamalire bwanji, kuti mwapitiranji kapena kuti matako anabwereranji ife sitikudziwa, koma mtsikanayo wamwalira atapita ku Joweni kokakulisa matako. Zotsatira zake sajali yake sidatheke. Anapita ali moyo, pobwera akubwera mu body bag. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Asikana mtima kumauleza, uhuleu usakupangiseni kupanga zinthu zosakhala bwino. Tangoganizani mtsikana onika bwino ngati ameneyo ati anapita ku Joni ndi cholinga choti matako akule azipeza makastomala ambirimbiri. Zotsatira zake akubwera mchibokosi. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Even makolo ake sangathe kufotokoza za imfa yake chifukwa ndiyo chititsa manyazi kwambiri. Maonekedwe abwino ali mchilengedwe, ngati uli mbina yopoloka vomereza, chifukwa chakuti maonekedwe abwino ali mchilengedwe. Osakomedwa ndi zinthu zapadziko lapansi izi za 2 minutes. Ndipo zinthu ngati zimenezi ukamakula zimanyasa kwambiri, ndipo amuna amakuthawa, ndipo zinthu zimenezi zimanunkha kwambiri. Osapoyidira zinthu zopepera ngati zimenezi. Ndiye mwaliwa apita, sitikudziwa kuti tilira bwanji fa uhule wawo wapesa. Ujana ni maji ya moto, siafuzwa na mama hafuzwa na dunia.